الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул вацал, яцал, абал. Аллагьас, я Аллагь, гьаб мажлис гьабегаха, гьал чагӀазул баракат нилъее щвезегун, я Аллагь. Гьал чагӀи ричӀчӀулелъун. Гьанже дида тӀад къан бугана гьалъул бицине. Дица заметкаби гьарун рукӀана, ракъа щварабиялъул, рокъо хутӀун, гьанцӀида сабизе кканаха. Гьалъул бицине жо гӀемераб буго. Цинги ракъалде щвараб бицине ца хадуб-хадубгиха. Гьав ХӀажиясул МухӀаммад гӀажаибав чи вукӀана гьав. Гьаб заманалъ гъодинав чи вукӀиналда гӀажаиблъи абулеб, гьабсагӀат абулеб дица гъоб. Нахъа хутӀула гъодинав чи вукӀине щай кколаро дида. Гьел дурал камилал чагӀазул сипатал, цинги тӀехьалда рицунел сипатал гьасул цӀер гӀадин рукӀана. Гьанже гьасул бицине щиб хатӀа буго, гьитӀинаб къоялъ нахъа гьасул дида лъалеб жо гӀараб жо бицине хъумуха, гьав Гъазда щвекъун гьитӀинаб махалъ мутагӀиллъун. ГьитӀинаб махалъ гьасул гьав вукӀана калам дагьав чи, амма абураб рагӀи хазина толев чи вукӀана. ЦӀакъ калам дагьав чи вукӀана, цинги бицараб рагӀи нахъе толев. Гьал рагӀиялъул асар гьабги гьитӀинго бицине нужее гъова Гъазда щун вугеб махалъ. Гьав щун вуго цо лъарагӀасул рокъой цо къварагӀилалъ. Асда батун вуго, цинги вегунха. А щиб кин гьав Аллагьасул къагӀида гьечӀо абун абун буго лъарагӀас. Гьасул махсад абун буго, верайлаха мун, гьав цо малакут мавт тӀад сорилан заманги бугила гьаб, хвезе вегеройилан ккун рухӀ босун тезе гурила мун цӀодор вукӀайилан. Гьаб къайдасда 15 къо банила гьас чахъмаги рахичӀого, тӀаса бушахъи бахичӀого хвезе гурин абун, гьадаб рагӀиялъ асар гьабуна лъарагӀас. Гьеб жо бицунеб буго ГӀабдусалам МухӀаммад Санижей. Цойгиги гьасие гьабураб махсар, цо яс йикӀанила цӀакъ берцинай гъой Гъазда щун. Киназдаго гъолъул мажгиталда цӀарухъ гьабун, меседилан цӀарухъ хъачӀ бахъун букӀина мутагӀилзабаца гъой берцинлъиялъ. Цо къоялъ гъолъул инсуца ахӀи ругел мутагӀилзаби кваназе рукӀарал. ГӀишкъида рукӀунищ гьанже гъол рихьизе? Гьав ХӀажиясул МухӀаммадихъа махсароде цо яс асул тӀагъуралда лахӀ бахун буго. Гур жинда тӀагъуралда лахӀ бахун, гьасул гьумералда зурун буго, гъощал махал кеп гьабизе букӀинаха. Гьанже гъощал махал гъосда бичӀчӀун буго жинда бахун букӀин. Гьас гъощал махал рас вихьичӀого гъоясалда абун буго, парччиги босун ячӀайин абун. Гьаб жиндир лахӀ чурин абун буго гъоясалда. Гъол чурун буго асул лахӀ гьумералдаса. Балагьилахъин абун буго ГӀабдусалам МухӀаммадсан, жиде йихьизе щолел рас гьас гьумер чурин абунила гъояй. ГьитӀинго букӀараб жо бицунеб гьанже гъосулха. Гьанже гъоса хадув гъосул цӀалараб бакӀ ва мутагӀил вукӀин лъандида хадув гъосул цӀаларщинаб бакӀалъ кодобе щвечӀого, ХӀарикуласул МухӀаммадихъ жамигӀ цӀалулев вукӀин лъана. Гьанже гьев гӀалимчи вукӀана, мужтагьидил заман абизе бегьулев гӀалимчи вукӀана гьев. Гьанже гьев Валла, гьанже хӀуррият багъараб заманалъ ГӀабдулмажид МухӀаммадги авги ккун буго Узун-ХӀажиясул годулъ. Гьениб ккараб вакъигӀаталги бицана ГӀабдулмажид МухӀаммадица. Цо нухалъ цо посталде ине абунила, щив вахъила посталде ине абун. ГӀаданги вахъинчӀила жив ине абулевха. Киданиги кӀалъаларев ХӀажиясул МухӀаммадица абунила жив ине абун. Гьев цо гьабасун абизе витӀайна гьав посталде, радайса дова махӀалги бахъун лъукъизе лъукъун ватайна гьав. Цо нухалъ. Цоги нухалъ, цо кколатӀа щванила жал, зул аскӀор дуба, рахан ватанила кавги, гьанже дуржани инда къваригӀун, цо гьав гьитӀинаб къаркъалъул чи вугел, къетӀаса вахиниги гьавун, жанив витӀайна гьав, кав рагьизе. А жанисе гъоргьода гъоркье вачӀун, кав рагьун бугоха, кав рагьараб мехалъ гъоркь жанив вачӀун тӀоцебесеб цӀар речӀчӀайна гъоб жаниб ккараб гьей. Ас абула, жив рокъоса вачине туматила гъолъинаб. Гьединаб жо гьениб ккун бугесун. Гьадаса хадусинги гьав туснахъалде ккелъ бицун гьасул, гьанже таваккалалъул гьасул тӀабигӀаталъул бицине. Доб хӀурриятал заманалъ, советал заманалъ, цӀакъ рагӀаби букӀаралъул цо чияс, цо гьасул гьоболас, цо хьитазул гьабулеб хурун къайцӀа гъодинаб хьвацӀа, гъо къайцӀа жиндир рукъе чӀухь базе гурина хӀинкъун, гьасул рукъ бищунаб буха. Гьаб лъан буго гьасул яцалъул вас вукӀана Мирза МухӀаммад абун, гъосда лъан буго, гьав вуго хьитазул устар. Асе къвараб буго жиндирго доба лъезе хъуб. Гьас мацӀ гьабун буго, асул доба гьадинаб къайцӀа бугин абун. РачӀун чӀухьги бан гъоге бахъун буго, гьасие 5 сон тусмакъ кьола гьасие гьаб сабаблъун. Гьас цӀар бахъичӀеб дирго чи, пулан час бугин абун гьас цӀар бахъичӀеб. Гьагъалъе гьабула 5 сон гургинаб туснахъалда бараб гьас. Лъица гьабулеб гьеб жо, хӀисаб нуца. Гьав чи къватӀиве вачӀичӀого. Жанив вугеб мехалъ гьесухъе гьеб къварилъи ккана жиб щинаб кумекги щвечӀебха досдаса асие. Жанив вугин асул кинаб букӀараб? Гьас жанив вугеб мехалъ гъоба кьолеб паёк ккана гьечӀо ас. Гьанже асас цадахъ вуго жанив цоги гьаб, гьадинабго ХӀажияс МухӀаммад цӀар бугев, цинги тӀанусиса цоги чи. Гьас амма гьасда цо кӀалъ, Аллагь, ХӀажияс МухӀаммад, дуца кванаб, дица кванаро гьаб паёк жакъа къоялъ нахъе абун. Мах ас абула асда жакъа лъизегӀан дуца гьеб щиб кида пайда гьабизе ина кунеб букӀараб, гьаб гущин чед беги тӀад бугеб гьеб паёкин абун. Цинги азул паёкалъ къаречӀ мани хавал гӀадамаз цинги аз кунарилъан, цоцахъе бахъун кунарила гъозо. Гьас щинги щиб рукъоса вачӀа тӀех буго, щиб буго гьеб гӀей гьабун, гьалабго загӀиплъун вукӀун гьав туснахъалда жанив. Гьанже гъуражани цӀогьал букӀина, шабакъал цӀогьал. Асул цинги, гьанже гӀодор чӀунал мал вирдалда букӀун тешнал, чамуна гьав босун батуна бижахъ, нахъа тӀад тӀамра бижахъ. Цинги цӀогьоразул бищун кӀудияс вугун асул хурхен букӀун досинда батулани дубан. Гьанже гьадинан цо нухасул случай ккун васул, гьав гьалабго загӀип вугелъул туснахъалда цо хери гӀадамалъ махсарда къвал бан васа. Гьанже гъолъ цинги, динияв чи вугелъул жо, цо диндаса вахъизе хӀатӀи ккеб гьабинаб анлъидаха. Ай, балагьайда гъолъ, жиндир гъосда, гъолда тӀанде, чӀачӀизе къари хӀалиб бучӀидаха, жинца манила гъолда къвалина. Тикъали мадам гьарилъун цинги гӀадамаз ккебги жучӀида гъолъул, цин гӀумруялъ жинда къвал базишабги гьеб букӀайна Аллагь хӀажияс МухӀаммад. Гьанже гьаласа хадуб, цоги нухалъ рачӀун цо гӀадамазда чӀухь балеб буго, гьал цӀаларащинал цинги рес бачинал чагӀи рокъоб чӀухь базе чагӀи рачӀун ванри, моцӀалъ. Яни асул дуриги рачӀун гьав васаватӀарасдахъ секретарь вукӀун вачӀун, рокъоб бугеб жоги хъван унел рукӀун гьав. Амма ас амму гьаниги цоги рокъоб бугеб, гӀебса рокъоб бугуна, гьозда гӀебса рокъоб бугуна, рукӀунищинаб бечедги гьазул. Ва гӀебса рокъоб бихьичӀо унел рукӀун ва. Гьаниги бугеб цоги рокъин амму ас жинца бихьизабун буго рокъ. Ва секретарас бетӀер тӀибитӀун буго, ва маха абизеги кӀвелечӀо гьасда, гъовги хъван ан тӀавусун вачӀуна ва секретарь. Я, вацила, дун бетӀер багьанщинаб букӀараб, гьадаб хъвачӀун борчӀунеб букӀараб рукъи, гьаб рукъ хъвазабизе дус дов щайила абураб, абуна васас секретарас. Гьанже асул жаваб гьабилехъин. Валлагьи, лаха, гьанисаги вахъун гьез витӀулев адас йихьи абуни квешай батиларин, гьаниб бугеб жоялъ миллатги жинца гьабизан эзда абун лъикӀина ккун букӀин гьажинда. Гьале гъосул рагӀаби. А цогидал цинги гъо бахчулел, гӀемерисеб къачӀун рукӀарал гъо бахчулел чагӀи. Гьас таваккалда щиб къваригӀел гьечӀо. Гьаниб тӀарикъаталъ лъугьиналъ хӀакъалъ гьадинаб жо буго, ГӀаммаш МухӀаммад бицунеб буго, жив устарасухъе анила, цо заманалъ гьанже щиб заман къаркъун точно гьалечӀо, жив устарасухъе араб мехалъ, устарас тӀад абу гьабулаго жиндир гӀемерал суал рукӀанила. Жинца гӀалимчи цӀаларичин абу щибаб чиясухъ унев вукӀанила жив, гъозасаб къваригӀел рукӀанила жиндие. Гъоз абураб жо жинда мимо букӀана, жинде хӀажат гьабизе бицунеб букӀина цонигияс. Щванила жив ХӀажияс МухӀаммад аскӀове. Гъоз бицунебщинаб жиб-жиб бакӀ лъезе бакӀ батана жинде, гьаниб жинде жакъ гьуриб. ЦӀа битӀун ккани гӀемер балагьараб мехалъ жиндаса 10 соналъ цеве ватана гъо устарасухъе арав. Жинда гъо лъазе букӀина гъо устарас унгищлъизе. Гьагъадинан гьелдаса нахъесеги гъоса аскӀов, гъоса СахӀихӀ муцӀалун гьагъадинан хурхен ккани жидер гъокъоялъ нахъ. Гьанже гьединго ГӀаммаш МухӀаммад бицунеб букӀана, ХӀасан устарас унеб мехалъ жинда кӀиго нухалъ бихьанила, ХӀасан устарас гьадин кӀутӀулеб, гьав футухӀатазе кӀолав чи вихьанила абун. ФутухӀатул ГӀарабин руго, лъиданиги бичӀчӀине кӀоларел, цо гъварида магӀнаялъ цӀакъ кӀудияв вали шайх вукӀарав хадув, МухӀиддин ГӀараби, цинги гьесул Къуръан лъаб тафсирги буго, совсем батӀияб батӀинияб. Гьесул тафсир, гьел футухӀатазе балагьулев чи вугин абун, гьев кӀиго нухалъ кӀутӀулеб бихьанила жинда ХӀасан устарасул гъажалда. Цинги гьел Гъос абулеб букӀана, гьеб ФутухӀаталда гьесул бидулъги гьаналъги росун бугила ХӀажиясул МухӀаммад абулеб букӀана Расул чагӀаз гъосие. Гъосул мацӀги буго гъолда релълъараб, гъосул араб. Бидулъги гьаналъги ресун бугила гъосул ФутухӀаталда. Гьел цоги чияс гӀадамас бичӀчӀи тӀахьал гурехъо. Гьел цоги, гьанже ЯгӀсубиясухъе, ХӀасанасухъе ЯгӀсубиясухъе хьвадун вукӀуневха. ЯгӀсубияс руччаби рачун буго асда хтӀиялъул. Асда отдельно абун буго ЯгӀсубияс: «МухӀаммадин, дур гьай хъизан дагьаб дуниялда ракӀ баралигин, дуца дуего чӀвалъ гьабина». Гъодаса нахъ къокъаяс ячун гьечӀо дагьаб хъизан. ГӀаммашин гьес абулаха, жиндираги хутӀайилаха, ас ячи, гьанис ячи гьечӀила гъой, руччаби гӀада хутӀайин жидерин абула ГӀаммашин гьес. Гъосда гъоб абуралъе гъос ГӀаммашин гьайбатун. Гьанже гъодинан, гъодаса хадуб цинги, гӀурисда кӀудиясухъе хьвадизе санагӀалъиялъе ал чӀун рукӀун руго гъогъолъ. ГӀабдулмажид МухӀаммад Фахрул устар вукӀана, дувасанги гъоб Фахрул хӀатӀиги гьабун дува чӀун ав, аста аскӀов чӀарахъе авги асулсин бахшил гьечӀебха. Цинги авги хӀалев гуроха, жо гьабулеб цо чирахъни гьабуна гьесни абула ГӀабдулмажид МухӀаммад, тӀокӀаб гьабичӀина гьес. Досухъе хьвадизе рикӀкӀун руго гура. Гьанже ГӀабдулмажид МухӀаммад бицун асул хӀакъалъулъ. Гьав дав гьиммат гьечӀев чи вугила гьав, сасул кӀвар гьечӀев чи вугила гьав. Цинги ас щибниги жоялъ миллат гьабулеб букӀина дугьавги махалъ. Цо нухалъ устарасул гьабулеб махалъ жинда ракӀалде кканила, жакъа жинца амру гьасул тӀамун телин. Кида жинца иш малъулеб ккелин абун, вукӀанила жо, унел ругелаха жал. Щванила къаде заман, я какил бицун гьечӀилас, я кванил бицун гьечӀилас, бищун бугила жал. Жуги вугила балагьанчӀун, бухадин ракӀалде вугила гъав как базе къарав. Хирияб гӀужги анила, ихтияр гӀужал унеб бугила. Гьанже гӀуж бугиланде хӀинкъараб магьинис амила басда, я хӀакъикъат чӀуга. Я вас, жакъа какал раларищина. Ва, бачӀибищин амила асуда. Гьанже гьагъадинаб кӀварачи, миллат, дав гьавли гьечӀичи угилан абула, ГӀабдулмажид ГӀиса ва сухӀалъулъ, амма гъосда лъанечӀо гъос сунда машгьур вугевали. Гъос кинаб ихтияр асухъе кьун, жуго синги даимго какилъ вукӀарав чи гъов. Гьединаб, гьеб гьунари букӀана гъосул. Лъида кӀолеб, кинабниги амру чияс тӀамун кӀолищ гьанже кӀоларо. Жуго Аллагьас руссун, куцкуйдаш, какил буго, кванил буго, кинаб буго. Гьеб кванил хӀакъалъулъ гьесул цогидаса гӀидан бицине жо буго гьаниб. Гьеб кӀиго къалъавкъал квешукӀаниги, исинги, я кин къваригӀун, я кванавун, я миллат гьечӀищ вукӀана, хъусун хал бакъ гьабулеб шуну васу гьаниве. Шамахав, васун, иникидаш хадуе, унуха квасарати хадурехун, кун мишали батрит букин. БатӀичӀи магьаз амилла. Я, дун радал кванарищинав. Кваназе гурхӀин амма, къаси кванарищинав. Къад, ватунаги кӀел гьавуе, вату кваназе гьунаги. Гьанже бакъ жакъа нилда бун амма ккезе бугила, хабарина. Гьаб кваниги щиб жакъа амма квана, тан квана вуна. Лъай. Яги. Гьанже дица абилан нижгун данделъиялъ хӀакъалъулъ гъосулха. Гьанже нужеда гьаниб къанагӀат батиларо доб цебе букӀараб заманалъ букӀараб хӀал лъалев чи. Цо-цо час абула доб мехалъ как базе гьукъун букӀине абун, как баларев чияс гьукъун букӀу доб. Балев чияс кутакалда гьукъун букӀараб доб. Гьанже росулъ чи толеб заман букӀин доб. Инсуца дун цинги росулъ тезе бегьичӀо школалъ араб мехалъ, дунги витӀана цинги Шурагьиве гъоба шагьаралда цинги мадугьаласда мадугьалас чи толарелъул гъадинаб бакӀин абун. Гьединго ГӀаса МухӀаммадги вукӀунуха, риидал къедал бакӀалде хьвадун, хаса-хасало щиватани цо гӀалимчияс аскӀов кьолев вукӀуну ав. Гьединго цо иргаялъ, цо сезоналъ гьав ккуну ХӀажияс МухӀаммад аскӀове гьанив ГьоцӀалъе. Анлъго моцӀ бабун вас гьаниб. Гьанже, оба, доб заманалъ асул дов дурсги хун вукӀун, цо дагьаб цӀалулеб дагьаб кавкаж ккун вукӀарани гъабги букӀун муха. Ниж рукӀана кӀиябго Буйнакскиялда, Рамазан МухӀаммад ал-Кударси чиясул рокъор рукӀана ниж. Цинги гӀилму цӀалиялъ амру рукӀана гьаб нижха. Гьанже гъодин рукӀа буго, Рамазан МухӀаммад рокъове вачӀана гьав. ХӀажияс МухӀаммад вачун, гьанив вуго Мансурил васги, гъовги вачун, гъосул бетӀералда жо бахун букӀун, гъов больницалъ гьезейин абун вачӀана гъов. Гьанже гъов вачӀараб гъос абуна, гьав ГӀаса МухӀаммадил жинда хадуб тухго вачӀун кӀалила, жив цо гьаб васасул гьаб тӀубазегӀан гьанивго чӀелила, гьасие кӀвараб цо дарс лъезейин абун. Гьанже, о, Гьав Рамазан МухӀаммад гъубасиги гъоб Чатахъалдаса цӀурагъур букӀана ХӀужайни абун, дова вукӀана син гъов стулха. Гъосие гъоб букӀана бегьула, гъосие син илъимилат гьалдар гъос. ВачӀана ваккизе нижехъе бакълъун кӀудияв. Ай, гъос гъоб хӀужраги гъоги бихьун, цо санагӀат гьечӀеб бихьарун абуна, жинсалда бегьулани азе вихъилан хӀукму гьанисайин абун. Гьав асда мекъ бихьилан хӀукму гурани абун. Вихъун чакинав гъос, гӀажас. Мехалъ гъос жиндир рукъойги вачун, гъуба байбихьан гьес тадрис. Бакълъун кӀудияв витӀун нижеца цадахъ цӀализавасе Къуръан, кӀуни тӀехь байбихьана гъуба. Гьанже моцӀ гъубаги бан, гьанже охеде унеб гьавас абуна, нужеего бокьани лъуреги рачӀайилаха. Гъоб рагӀи нижесинги рохел бугинашан нижер росулъ чи кӀолареб заман хъугъаб, кин гьениб ингерес гьечӀеб, малъи чи кишаб къадамахалъ. ГӀаса МухӀаммад гъов Халид авчияс, чӀухӀа Халидиха хьвадулев вукӀана, цоги росулъ дарс цӀализе хьвадулан гъов. Гьанже кив ине лъаро, ургъел гъоги вукӀана, гьеб махалъ вилълъана гьоцӀалъ. Гьанже нужеца пикри гьабеха, гъов чи жанисан цо щиб бугониги жинда жо лъаларев чи вукӀарани гъов, гъовги вачӀун, цо гӀалкъалъ васасухъе вахъизе инчӀоха гъов. Гьагъаб бачӀана гъов, гьагъаб жиндасан гъов пайда къватӀи ине бакъ гъоса зарани лъамкӀуха. Жакъа абизе бегьула Дагъистаналда почти гӀемерисеб бакӀ ХӀажиясул МухӀаммадидаса бачӀараб бугин абун. О, ГӀаса МухӀаммадица дарс лъуба, ГӀабдулгъафурил МухӀаммад гъос малъана, ГӀабдулгъафурил МухӀаммадица мадраса рагьана бакълъу, лъуба, ГӀаса МухӀаммадица дуба мочӀолъ, цоги къелеб, гьединго гӀемер дарс кьун эхерехун. Абулеб бугоха, ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадидасаги ва ГӀахьвачӀиса ХӀажи МухӀаммадидасаги бугила гӀемерисеб Дагъистан гӀелмуна. Почти абизе бегьула. Гьедин тӀибитӀана гъосул. Гьанже гьанир щуго сон бан буго дица гьанир. Гьев ХӀажиясул МухӀаммад ниж уна къаси-къаси дарсиде. Богодаса хадуги чанги унаанха. Ниж гьанже малъун ругелъул гьанир. Ниж гьанир хутӀиялъе сорахъал сабабго, асул вас Анасил гьудулан вукӀун, Махмудасул МухӀаммад секретарь райкома. Досухъе чамуна гӀазги щун гьанир бугелъул. Гьедин нижехъе хабарги бачӀун, гъоркьа буни чӀигунухъа нахъе гунукъана гьесие, дамагъал нахъайила пророк бачӀун винаб. Гьеле гьесулги баракат гъосулги кумек ккана ниж гьанир рукӀиналъ. Гьесиеги несехъе абдугӀаги гьавула. Гьанже Анас парторгги вукӀана, цинги главбухги вукӀана, цинги рагӀи бихьарав чи вукӀана гьанив, цинги эдинги батилаха, ну, гьаниж ниж тӀубана ниж. Гьаб росдал чагӀи цӀа, цинги нижеца кидаго баркала кьуна, суису гӀалгуриял гьанив, цинги росдал чагӀи цӀа лъикӀ ниж, паракъат букӀине ккола гӀадамалда хьихьана гьавна гьанир. Гьанже гъозул гьадин хадуб агетал рукӀиналъул къасиялъ унеб бугони, цебе лъазабун кӀиго гьавун гьалъун гьедин гӀарзе щун лъугьин. Гьанже кида ананигиха, кигӀан кватӀун ананиги, чирахъ сун букӀуна гъосул, нуцӀа дагь гьаб гьан кьерула неца, чирахъ бакӀ. Гьанже сразу абуна гъос. Киданиги вихьичӀо, хабарчи ретӀун нахъ вазда гурони, эхере хӀатӀали чан киданиги вихьичӀо. Гъосада. Гьанже гьесасан аслан гьесда цӀалараб щинаб жо гьанже гьесасан букӀана. Гьесас щиб жамсу алат мацӀан букӀана гурони, цинги гьесасан рушан нижее щвел гӀелму. Гьанже ниж гьанир ругел мехалъ, гъосул, гъо киданиги дагьба-рагӀи гьабун, гӀалимчиясда тӀалаб щун буго, гъосул цӀа тактика гьабун гъосул нижехъ. Цо нухалъ гӀадураз МухӀаммад гьабун буго. Жив къватӀив вахъун вукӀанила, цо суалги босун, Инхоса кӀудияв чиясда инин абун, Хунзахъе щвараб мехалъ жинда лъанила гъоб гъов гьечӀеб. Гьаб ХӀажияс МухӀаммад вахъун кӀинаб мутани ГьоцӀалъ. Гъоб мехалъ гъосда аскӀоб дарс цӀалулев вукӀун ГӀаса МухӀаммад, дун вуго жамагӀат гъосда аскӀоб, кив вукӀа, дун кив вукӀун гьаварав. Гьанже гъосиги кьуна гъосда суал. ТӀоцебе абуна ХӀажияс МухӀаммадица ГӀабдуразакъ МухӀаммадин, дур гьединал суалги росун, ве ХӀусен МухӀаммад Афандиясухъе, ве ГӀабдул МухӀаммад Афандиясухъе, ХӀамзатасухъе хьвади, дур кӀудияб гӀайиб бугин хедам. Гьанже гъос бицин лъугьана гъо жиндего. Гъос бицунеб мехалъ, жиндего жани иккине унеб жиндихъ бугеб батӀаяб лъугьана гъос. Датаго гъарибго бицунеб мехалъ. Дица абуна гъосда, ХӀажияс МухӀаммад, гьеб багъадаб цӀежте, гьеб гощинаб бицунеб чи жигурин абун. Гъо суалги букӀана дида, гъо суал, гьалав гьезда гъорего суал букӀана гъо. Гьанже цо нухалъ Сулайман дибир вачӀун ас ханиве, ХӀамзат устар унечихъ. Дас цӀакъго гьоркьоса вахъун, тӀашаби рахъун, ХӀажияс гьес амула, Сулайман дибир, мун вугиха, ХӀамзат устарасухъе салам бахарчӀин абун. Бугин амугъас. Дуда кӀвелищин гьедухъ гӀелмуги дуда кӀалтӀа тун жаниинин. Ас жаваб гьабуго, вай, загьирияб гӀелмуялъе батӀа жи досда нахъе лъугьавеха, батӀинияб гӀелмуялъе жи досда нахъ вукӀин абун. Гьайни гьаб ачхӀебран нахъе, гьаб дарс кьун гьав. Гъобиялъ лъабижал гӀежади бичӀчӀула гъобасда. Гьанже Гьанже гъосие, гъосухъ изну букӀиналъул хӀакъалъулъ цо, гьаниб хъванги буго, мазунин абун дихъе рачӀун, ан хъвазе бегьилин абун, дица бегьилан тукӀуна гъо, щайин абуни гьадин буго гъосул. Рагьун гъосухъ изну кье, цинги, букӀинчӀо гьеб, гӀадамазда лъалеб хӀал букӀинчӀо гьеб. ГӀабдулмажид МухӀаммад чангуна хадурлъун руго гъосухъ изну букӀинищал балагьизе. Жинца МухӀаммад ГӀалибасда гьикъанила, гьав чи кинав чи вуго, гӀадамасда изну букӀин абулев винасухъин абун. Ос абунила, МухӀаммадин, гьединав чи мадугьалихъ росулъ вукӀин кӀудияб нигӀмат бугин, лъалев чиясин абун. Я букӀа, я гьечӀониги цӀарги абичӀила гьениб. Гьанже цоги нуха гьо хадусаги анила жо МухӀаммад ГӀалибасухъе. Гьанже гъоги хванин, гьанже гьанже лъазе бегьуларищ гъосул букӀараб гьечӀин абун. МухӀаммад абула, гьанже гьеб лъан гьеб гьабизе пайда щиб бугеб, цинги батани букӀун ватичӀониги абун гъолъеги гъодин къокъон тана жо. Амма ас абуна ГӀабдулмажид МухӀаммадица, ХӀамзатас рушараб мехалъ жинда досда цӀеханлаго, асул цинги, гьав кинав чи вугин абун къараб мехалъ ас абунила, вугин хевсо хадув гьезда цӀакъ захӀматав чи вугин гьев, а кашфуги вугин хесунав. Жинда асул кашфуялъул жо щиб гьалин бучӀин абун ГӀабдулмажид МухӀаммадица. Кашфу гьитӀин букӀинчӀо асул гьунароха, кашфу кинаб абуни, кашфу ккола жиндие кинаб жо хӀакъикъат загьирлъи. Гьанже гъолъие цоги гьадинаб буго. Анас, гъо хадуса Анас цокъалъ вачӀан дихъе жинде бокьунила устарас вининаб. Цинги лъаха, пулан къалъ ина къотӀи гьабуна. Гьанже гьомаха, ани гъоркьан нух бунчӀо цо кьурги тӀун. Дица абуна, ас гьаниб нилъ тӀасан хунзахъ ина кколеха, ва нухе лъайла жинда къасим гьабилъ кинав бихьанин абуна ас. Анасие Аллагьас кьураб цо жо букӀана кинабниги, лъугьине бугеб макьилъ бихьулеб, гьетӀалъун кантӀарав чи вукӀана гъов. Жинда нахъисеб къал такърар гьабулеб букӀунеб жо макьилъ бихьарабин абуна гъос. Жинда гьеб кинаб нухги гьеб унебщинаб жо бихьанин абуна гъос тӀасиб. Гьанже щвана гъосда Расулхъе туре. Амма кьуна, рекӀелъе кьуна, гъосоги дие садахъ кьуна, гъаб витӀа кьуна. Гьанже ос абуна гъосда, жиндир ракӀ хӀалтӀулев вугин абун, Анас, ХӀамзат устарас. Ос гъосда абуна, гьеб дин рес гьечӀила, гьеб чӀечӀо хӀалтӀуларила, гьеб гьадин, чувствовать гьабун, жо батилин абун ос гъосда. Амма гьале гьанна хӀалтӀулин абун ас абун, гьанже дурас нахърилълъана. Дир интересно бусинги гъаб, хаду-хадуги нахъ хӀалтӀизе заманас гьикъулев Анасида, дугъаб дуца гьадин абун букӀан досда хӀалтӀулеб батаращ абуна, батани абуна ас. Кин гъолъие гӀелащин абуха, валлагь, гьанже бицунин абун жинда абуна ас. Гьеб бицо къарина буго цо щиб жо гъов, гъоркьо, кивги унчӀо гъов, ва инсул аслу букӀиналъ хӀалтӀараб буго гъосул ракӀ. Инсул хӀалтӀараб ккола гъосда. Гьебги цогиги, инсу Анасица абуна цо нухалъ, ХӀамзат устарас абуна жинда, жиндихъе ижаза гьабулеб мехалъ тӀоцеве жиндие таважжугь гьабизе дур гӀемер тӀамунин абун. Гьебги Анасил рагӀи абуна. Гьанже гъосул, гьаб, вагьабизмалда данде, гьадинал чагӀазда данде, гъосул цӀакъ къокъаб, цӀасиги, хӀасил кьаб жаваб кьуна гъосул кидаго. Цо нухалъ, гьаниса ГӀабдулмажид МухӀаммадги гьавги садахъ ун руго гьаракьани рузман базе. Гъоба гурин марихь чӀван гьаб баса гъура шуран бихьинги ун, рузман къалъ гъура рузман базе ун цо нухалъ. Рузман бахъа дуца цинги гъов ХӀажияс МухӀаммад гьаликӀ унухъа гьаракьун Сапахунида, гьаракьун Сапахуни хабар жо рахӀматиллаго, кӀудияв гӀалимчи вукӀана, амма вагьаби вукӀана. Гьанже гъоси рокъорлъин аму асда. Асинги жиде гьамаги вихьана, гьев вачин аму ас. Гьанже рокъо щвараб мехалъ, жиги квен цебекьида гьас байбихьана, жидерго бицинаха. Вагьаби бицине байбихьана гъос. Бицанила-бицанила бицунего авилас, ав цадахъ вичӀин цӀаларав чи вищина. Цӏаларав чияс бицарулеб бичӀчӀулин абуна гъос жинде. Гьанже гъоб абиялъул кӀудияб хӀикмат буго гъосул. Гьанже гӀемераб бицунаго гъос гьадинаб щиб букӀана, что тӀад тетрадазул. Гьалги жиндир патав ругеха ХӀажияс МухӀаммад абуна гъос. ХӀажияс МухӀаммад ихадай вархичӀила гъорлъ балагьиз балагьичӀила. Гьанже жиги-жиги бицунеб, бицунеб гъос щиб бицунеб бугеб? Гъос бицунеб зиярат бегьунгутӀиялъул, цинги имамазда нахъе ккунгутӀиялъул, шапагӀат бегьунгутӀиялъул бицунеб бугеб основной. Тавассул бегьунгутӀиялъул. Гьанже лъаб абизеги кӀутӀанила гъос, гӀезегӀан жо бицине ккелищ, лъабгун гьаб кӀутӀизе кканани. Гьанже цо заманалъ ГӀадмачмас абулеб букӀана, жиндирги ракӀ жолин кӀалла гъосул ракӀ лъикӀлъизе кодобе гьабосила, гъосул ракӀ лъикӀлъизе абун, жиндеги гъоб рагӀи абулила гъос, жинца кинабго босила, цӀаларав чияс бицараб бичӀчӀулин абунха, гъос гъоб босичӀила абулеб букӀана гъосул рагӀиха. Гьанже вачӀанила ХӀажияс МухӀаммад абунила, Пахрудинил, цо лъалареб жо лъазабизе гӀоло дуда ас вачӀине бегьилищин. ЦӀакъ разилъана Пахрудин, валлагь, бегьилаха, бокьараб мехалъ, гьелъие гурищ гӀелму бугеб ХӀажияс МухӀаммад абун, разилъи кӀутӀана Пахрудин. Дудасаги цӀикӀкӀун лъалесда ас ине бегьилищин абун гьикъана кӀиабизе. Гъоб сагӀат гъозул гьунаркьаби хисанила, цин къагӀида ханила, ХӀажияс МухӀаммадас абуна, гьа, рахъа, гьанже гьаб мажлисалъ тӀагӀам ханин абун, рахъа, рахъана гъос. Гьелдаса хадуб цинги ХӀажияс МухӀаммадица хъван букӀана цо Нубзатин абун, веццун халеб бетӀер букӀана Нубзатин абун, Набзатин абун. Гъос хъван букӀана Фахрул ХӀаракани гӀалимун, гӀалламатун, бахӀрун, кӀудиял сипаталги гьарун, лакинна ихӀда гӀайнайгьи матӀмусун, ахиралде хъван. Кинниги гьесул цояб бер беццабуйнавха. Гьанже гьеб гъос хъвашараб мехалъ гъосиги данде хъван буго кутак хьандор, тӀаммасаллагьу гӀайнака, кӀиябго беццагила дурила жанам, гьеб Набзат гурила, Нубзат гурила, гьеб жина рецӀун чӀор бугила гьеб жинаб. ГӀемераб какун данде жо хъван буго гъос. Гьадин хъван бугин дуда гъос абун мехалъ ХӀажияс МухӀаммадица абуха, гьеб гьаракьазе пураб гьорос вани баракат гьабуларина. Цинги гьединаб. Гьанже цогиги Гурагъал МухӀаммадил вукӀана, гьеле вагьабиязул махӀбуб чи хавугеха. Гьанже гъов данде мажлис буго кӀиязул данде тарбагъада, ав ХӀажияс МухӀаммад дугӀанги ахӀун амбуго Гурагъал МухӀаммадис асда. Я вас МухӀаммад, аммала гьаб тӀарикъатниги абун, гьаб устарис цевичӀезабун гьаб жо гьабе щиб букӀунарищинаб? Гьанже гьасул жаваб гьанихъин устарил. МухӀаммад амуас. Нилъер исламияб диналда жаниб бищун хирияб гӀибадат как бугищин абун. Гьеб как Аллагьу акбар абун букараса, Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь абунегӀан, дурго цо ажнабияв чияр гӀадамги цечӀезавун, гьагъада дурго хизанда гьабулеб жо гьабулеб гьаб как банани, гьаб шаргӀалда гьаб как холищин абун, холарин абун. ВахӀин амму гьеб бищун хираб гӀибадат, гьеб бищун чорокаб жоялъул хиялалда баниги каксин холареб мехалъ, радал бакъанасул Аллагьасул валиясул хиял-пикру гьабулин абун, гъо ширк гьабулеб хъвалин. Цо данде абулеб жо гъос дагьаб дугӀа шаргӀ абулеб гьабу, вахӀ цӀакъ ресаличун гьадучина. Гьединаб къокъаб чёткий жаваб кьуна гъосул тӀалаб гьабун. Гьанже гьасул васият бицинарулаха. Дир эмен хун 20 къо бараб мехалъ дун тӀавусан авзур унтун вукӀун. Цинги унтун тун вукӀан дун, эмен хун эхеде араб мехалъ, 20 къо дун вайвачӀо тӀавусан вукӀан гьаниве. Амма гьас васият гьабун, гӀасам гьанив вачӀан тӀадвуссун цинги. Гьас васият гьабулеб буго гьадинан. Жиндирила ракӀалда къан букӀанила гьаб васият хъвачӀого букӀун, гьанже нужеда дица васият гьабулеб бугила. Дица васият гьабизе жиндирин аби жинда лъаларин абуна гьас. Васият бахъизе жиндирин аби жинда лъаларин абуна. Кьораб мискин чи вугилащ. Жиндир васият бугила, гьале гьанже вукъарабалда гьадаб бакӀ бихьизабуна, гьадаб бакӀалда вукъизе вукъина жив. Жиндирсинги гъоб зикралъул бакӀалдаги тасбихӀ гьабила цӀикӀкӀун, гъоб суннат бугелъулин. Гьале гъосул васият. Гъоб рагӀараб мехалъ хъизан хъищ гъосул хӀалха, гьеб щибдас гьечӀо гьеб жиндир бугила, гьеб мехалъги расги гъоб сугӀлу абуна, гьелда жив бетӀералъун вахъинезе кколесинан. Гьабги гьабунцин азар гъошлъи бахъана гьес васияталъе, гьечӀеб мехалъ. Гьеле гьединаб дуниялалъул боцӀул щибнигӀаги жиндие къваригӀчӀей чи вукӀана гьев. Гьелъие пример гьесулги бицине, дица хъизан гьабизе бугеб мехалъ, Дица босана васухъе 50 гъурущ къарзалъ, Бакуялда вукӀана дун. Васай тӀавуссун, гӀарахъ тӀавуссинабун, заман букӀана саламатго. Цо къалъ ккведа хъасарас васухъ хъизан абулеб, дуца цо щинаб сон къарзал гӀарас босун букӀаращин. БукӀанги сана хъелбин гьеб намус. Ва гьеб бугила гьеб навласиги. Щиб хъара, гьеб къинаса гӀемер хабар бугин азул. Гьалъ мухъ бакӀарун маха васа бутӀа бортума жугьу 50 гъурущ. Гьаб кинаб гӀарас гьаму вала хъаларна мугьас. Я, кин талар буда, озуха къарзали басун мугьазул гӀагара чуга Нурдин абун, осухъ мугьазуха 50 гъурущ. Цо щинаб Нурдинца гӀарас бачӀайищ духин аму, бачӀуматин нахин аму сас. Гьанже кидадай Нурдин ккелеган Нурдин аму дус гъавар шей кавилав наму Нурдин ах. Ва 50 гъурущ. Асда щиб ас аму гьев васица, хевер гъуду хевер сунни хатӀи къо, досу хевер сунни аму ас. Эс гурищ дуца шейхал камизабун амусинги нахъеги. Цо лъикӀ маха бичӀчӀараб гьав, цо маха амуас, я гъарен дица жиги нахъе гӀарас хӀун бачӀун амуас. Гьанже гӀемераб бакӀалда бацӀцӀун гьаниб цӀехун, ахиратда дида ккараб васиги дуца кьун гаршан. А гьеб букӀун бугила гьеб, редегӀанги гьеб, цинги дуниялалъул гӀарцу пикралъул, цинги миллаталъе чи гамачӀищ гьаб гӀарасищ гьавале, гьедин букӀине абулаш тӀехьалда, гьеб хӀакъикъаталда гьесухъ букӀана. Жиндирин аби, жиндирин лъаларин абулев чи кинаб букӀине? Гьанже цо бакӀалъул чердак къачӀай рукӀана, гӀасам гьадуни тӀокӀа рукӀана, абу асками кадавгъана, нахъа тӀай нахъе мугӀдавгъун хабар. Цо цигана ячӀана, гъолъи гӀадамасда тӀай рукӀана 5 кабек, 10 кабек, тӀагъцин тӀолаб гъолъи. ЯчӀин цеги гьаниб квеккун васасе гъолъи. Гьай, ана бегьун цебе квер, 25 гъурущ бахъмачӀана вас. Уну босун хадавна цигана. Ва кида гӀарав, гӀарав хизаналда, ячӀинев гьай, гьав, кьварав вакъарав мискин чилда гьав, кьварав вакъарав мискин чилда, ччугӀи букӀинаре гьав цинги, циганалъ 25 гъурущ кьварав вайнав, ахӀи хӀурму хизаналъ. Я, гъарила, дица гъоб гъорлъ зача кьезе ункъилав нас. Уна дица гъорлъ зача кьезе кӀила динав. АхӀи хӀурму, гъорлъ нахъе бихьа. Жиги бай амра хӀемагъуна, я Рабби, нужо хиратун, гъолда яхун анна бай, ани шиба гъорлъ. Цогиги гьадин данде къан квер киден бихьин къосун. Гьале гьадин къуна къосун квер. О, гьадин, о, унтрама кверги гьадин даруан, гьадин киден данде къан квер бихьин къосун. Оги сахавалъе гӀаламат рукъдама. Гьанже гъо, гьанагъо, Къаси, ва ниж, дун ани вачӀарас нахъе, къосинги, цо судалъун, цо кӀиго гӀасамалъ ругуна, иргада гьез ва расул, къасиан къатӀана, чай ругуна. Ниж асасинги гъосулго ясар хӀамзат ругуна, судалъ, хвалил судалъ. Гьанже тӀаде вахъинавун, гӀодов чӀун гьадина, унтибуна сабакъалда, осе тӀаде гӀодов чӀулан, кӀалги женс унтун, кӀалъазе бокьаран осе мира, чаракъасин гурин. Гьагъадин ГӀаси МухӀаммадил, дир очередалда, дир очередь ккун буго ахиралда кквезе. Гьанже дида гъо лъикӀ бихьизабизе абун, ГӀаси МухӀаммад гьеб гьадин кквейин абун, дида гъо бихьизе вачӀарав ГӀаси МухӀаммадил кодоб ккун кӀого лъугьана. Гьанже гъо вахъинавунасин, гьанже тӀаде вахъинавунасин, гъо чура хвезес лъугьинашасинги. Заман, хвалил босухъе, гъо хихъ, гъо хӀалакъа чи вукӀун, дугъдан ана гъо. Гьанин дагьаб квер Къуръан цадахъ къаркъала, цадахъ бачӀунеб ана гъо, дугъдан унха. Щураго буго рахъ хӀалтӀулеб. Гъо жо юкъана гъо хазин, хазин. Хазин абулев вас аб хӀалтӀу хурмат верин, гьел ракъараб бугила, гьел рахъ хӀалтӀулеб бугила, хвалиган хазин циг абуна. Гьали дун хан, дица цинги абулеб буха бихьараб жо. Неса, мусружа муха дусаги, къаси нахъалъе анги. Гьоркьор хвалеб букӀана васухъе, хӀалтӀулеб букӀана. Радал вахъараб мехалъ, радал уже инхъан гьавадина дица бекӀен хвалеб, гьеб мехалъ хӀалтӀулеб букӀана, амма цо дагьаб загӀипго букӀадайна кколеб букӀана радайса. Гьеб мехалъ рахъ хӀалтӀулеб букӀана. Гьеб нижер бихьараб бицунеб жо. ГӀабдулмажид МухӀаммадги цинги, ГӀабдулмажид МухӀаммадилги гъого вацалда цинги, кинабниги жо, дагь-дагь ккун, вас абулеб букӀана жинца, махул уста хӀалтӀи гьеб, гӀанкӀалъи гьеб кинав, цо-цо жо хунтанила, жиб-жиб тараб мехалъ цо-цо ургъа тӀасалъ букӀана жиндас. Кинабго тӀасайгун цинги гъов гӀицӀцӀа Аллагьас гӀибадат чӀун вукӀана гъов. Анасица абуна, Анас уна сус отпуск. ЦӀакъ къуват бугел досухъ, вещараб мехалъ тӀубан жайса жив чӀехьолла досушанна. Анас хӀал гьелса лъалач гъол лъикӀабго батӀабизе, досухъ гучӀ вилан абулан, Анасица. Гьесие цинги ГӀабдулмажид МухӀаммадие изну гьабуна тӀидиса кӀудияс. Дов Бакълъа устарас, кӀудияс ишараги гьабун, дуе изну кьезе къваригӀарав чи ватани гъосо, Рамазан чагӀазе хвей изну гьабун букӀана гъос щвелалдего хун. Дуе изну гьабизе бокьани гьале гъоцӀалда ГӀабдулмажид МухӀаммадие абун гъос бихьизе гьавиялъ, асухъ ижазаги гьабун букӀана дос ГӀабдулмажид МухӀаммадихъе. Цинги гьевги гӀемер нижее кумекги гьабурав, ниж гӀемераб маха, жани нижее гьесул гӀибадатесаги жоги чанги хенги кьурав, гьел чагӀи руго гьел. Гьанже Буйнакскиялда рукӀана цӀалулеб маха дун военкомат ахӀулев, дой нахъе ахӀулев гьабун букӀана. Дарс цӀализе гӀодоре къун дарс цӀалулев вуго, дунги вуго, ГӀиса МухӀаммадги вуго, Бакълъа кӀудияв вуго, гьавги вуго. Цо гьоркьоса тӀадеги вавархун, ачкаби рагъун асавна. РачӀалан нилъеца хӀукму гьабизе, гьав ГӀусман армиялде витӀичӀо тезейинав. Цо Бакълъа кӀудияс рачӀайилан ханав. Ну, гьабулин нилъеца хӀукму. БатӀаго нилъеца гьабураб хӀукму хвезабулев чи щивилев вукӀине амру гъос. Гьа, дица гӀажаиблъи гьабунаха, дун армиялде доб маха чи толеб заман буго доб. Гъваса хун гьанив вачӀана, гьаниса Хунзахъе ахӀана, Хунзахъги дидаго лъалареб жо витӀичӀо, дида кодобе тӀокӀаб снятие с воинского учёта абураб цинги билетги кьуна, дица щибниги гъурущ кьечӀо. Гьеб жо дидани гъосул махсараде ккун буго махалъ. Гьагъадинаб, гьагъадинаб чи вукӀана хайв. Гъосул цо хасла буго цогидазул батичӀеб. Гъов хвадарулев гьавун. Хвадарулеб махалъ ургъулеб къалам кодоб босун, ургъулеб къайда босун вичӀо. Гьас хъвараб жо, черновик тӀоцебе хъвараб жо, жеги цониги, я назмуялда рекъечӀеб, я мекъ-мутӀал хӀущ цӀан битӀизабураб жо цониги бихьичӀо. Гьеб буго цогидазул кин, сахават къайдасулъ бихьана хайдинаб, чанго дин хисабулеб. Гъосул гьеб бихьичӀо, гьеб хасай букӀана гъосул. Гьанже гъосда ГӀиса МухӀаммад бицунев вугӀана, гъос хъвараб жо цо кӀиго-лъабго къоялъ гъосда цебе жинда цӀалани, гъос абулани гьеб лъица хъварабилан. Гьелъ бицунаго илгьам букӀин гъосул. Чвахун бачӀун, цо мавлид хъван вучӀо цохӀониги. ГӀиса МухӀаммад амма гъосда дуца мале щайила хъварабилан. Хъван, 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 10 хъвана гъос. Гъосего гьанже хъвалаго тӀаде чи вачӀани, нуцӀа рагьалаго гӀодохъ лагъус абун. Я, дуро рагӀи щвезавуна, мухъцин рагӀи щвеларун гъос. Иргарш хадус хваларщинабун гьагъан нахъе лъугьан гъос. КӀиабизе бахъулеб маха киве щун вугев щвелищавилан ургъула къайда бугинчӀо гъос хъвалеб. Гьеб хасаги букӀана гъосул. Гъоб илгьам букӀин лъалин абун гӀемерав чияс тӀаде хъвараб жо буго гъосие. Гьанже гъов хвалин рагӀараб маха МухӀаммад ГӀарифасул рокъоб рукъ цӀураб гьаракь анила, о, хвалинха шаригӀатги тӀарикъатги абун. О, ХӀасан устарги, о, Дибирасул МухӀаммадги жанилъун руго заманалъ. Оре, цо Баязидин абун цо татарав шайх тӀатун вуго азда гъуваха. О, тӀатиялъе гӀиллаги буго МухӀаммад ГӀариф инсухъа ваккизе арав чи. Асда вихьун вуго цо тӀарикъаталъул къайдалъ гӀодов чӀун чӀарав цо чи вихьун вуго асда. Цо ракӀ битӀизабуна гъосдехун, ракӀ битӀизарго бухӀ-бухӀ бачӀана ракӀ, хӀеккезе къоридахъан. Цинги гъос сагӀаталъ гъо тӀадеги вахун, гъо вачӀани жинда аскӀове, жиндирго адрес кьуна гъо жиндихъе. Гьеб маха гъосухъе ун рухал, гьеб ватуна гъо татарав изнуги кьурав Баязин абулев чи, гъосул зияратги буго гъоба Таргъуялда. Таркиялда, Таркиялда. Гьанже ав цинги лъараб мацӀ лъалев чи вугев, турк мацӀги цӀалулаан гьас. Ав вукӀун вуго гьоцӀо переводчик, ХӀажасул МухӀаммад. Гьев татарасулгун. Гьединан цинги гьезасул цӀакъ къиматги бугев, цинги гӀажаибав инсан вукӀана гьев, ХӀажасул МухӀаммад, Аллагьас гьесул баракат нилъее киназда щвайгиха. Гьесул бицине цӀакъ гъира букӀана дир, кида бокьула гьесул бицине. ГӀажаиб, кида аниги цӀакъ приятный чи вукӀана, лагакъан, тӀаде ине лагакъан букӀуна ранки гӀадамниги. Дина цо бицинеги бокьулев, аскӀов вукӀинеги бокьулев, Аллагьас гӀажаибав вижун тарав инсан вукӀана гьев. Аллагьас гьесул цинги ирс босарал чагӀи нилъерани камугенгиха, гӀемерлъайги. Цинги, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.